Rihap mahita jongjong menduding mahita humbani haleluya 317 ayat sada pakoni ayat 3. Ibagas goran inay bata bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apa tunduna pasing sito palangit pakon noon. Amin. Dop ay mandarat masa datunas humbani tutuhoni si Isai, anjaha marbuang sada tumbor naro humbani uratni. Songgok mahubani tondi ni Jahoba, tondi hahuran apa pangorsion, tondi paturion apa hagogon, tondi haboton apa biar bani Jahoba. Halani ay masukin siam mahorbangan ni marhite hatarima kasihon, sonai alaman ni marhite puji-pujian. Matarima kasih mana siam hubani, puji nasiam magorani. Bagi jangham uluni ale segala horbangan, tarakat mahanima ale labana basai, ase masuk raja ni hamuliaon in. No
Naibata Bapa nami paridopni uhur natar sulur. Puji-pujian apa terima kasih mai sombakon hanami hubamu. Mardingat nadok bisuruham anakmu Tuhan Yesus Kristus huban nami. Gabe madoyuk anca hama sombu do iya. Tubuh ihuta Betlehem bani harang dipinahan ase bayak hanami. Pasarham madirimu marhite tonduimu ase ididah hanami bagali pap kop-kopmu huban nami. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kundul makuria mandodin mahita. Mandoding mahita humbani haleluya nomor 315 ayat 1 pakoni ayat 2. Sangat bani Yesus Tuhan ki narodo hamun surga un rumahmu. Sangat bani paromu utano gabe dos konjol ma Tuhan parholongi. Ganu parmahan jalo matongon barita malas unsur gai ai sabor nginondo Tuhan Yesus ai tibal doi ya bani palakai sangat Damedo haganub bani mukahni lang adong hageoron apa porang haganub do sirsir dear janah ganub do mardalan bani dalan nibe songon sonaha sidea itopa naibatado namar kuasa anjaha nama mareta ganub nadong na ibagas damein bani mukahni itopa naibata do tanohon itopa do panondang ase margati soluk arian pakon borngin margati ari bulan tahun apa musim sonai madear ganub mardalan anjaha taratur be sanggah jupa bot ni ari marombus malogo nanget jana sipata doras tumang dopdas borngin ni ari huidah ma ilangit bulan pakon bitang marsinalsal hombun pe mardalan mahuja harosuhni gabe borsih malangit songon lihoni bah ilaut tapi sopong bitor horlo mahoma use dop jupah sogot nyari huboge ma sorani manuk-manuk mandoding marmalas niuhur sonai pinahan pe puho behema patugahkon na doktorang ari puho mahoma ahu humbani podomanhu huidah ma hina jenges ni bunga-bunga sonai homa hayu rosi dolok napa botokon apa maka tarima kasih kon ari na bayu bani parbisan ni matani hari sogot on sirsir do ijadihon panondang matani hari apakon bulan bitang pakon panondang borngin bay 20 taon jenges do ganupan itopa jimot do homa ipatorsa bay 20 taon haganupan in bahen haderon tajolma itano ondo
manggargardo pinahan iharang, sonai age binatang italun. Iparmahani nebata, maratah dodolok harangan, bah tubuh torsado mardalan, suan-suanan marsibuan masamni, iramot hon nebata. Bani mungkahni dear doa hasadao ni ganup tinompani naibata, mar megah-megah do haganup suan-suanan bani kehadiran ni jolma. Sonai age haganup binatang na idarat pakonai laut, isukup kondo haganup haperluan ni jolma. Gok damayan jaha, gok hasonangan do jolmain, sonai age tinompan na legan. Jana haganupan do mardalan ibagas rosuh ni naibata. Gok damayan jaha, gok hasonangan do jolmain, sonai age tinompan na legan. Jana haganup do mardalan ibagas rosuh ni naibata. Gok ibagas kesempurnaan do horjan ni naibata. Si pujion do naibata napasaut kon haganup horjani. Namambayan torsaganup bagah-bagah pakon rencanani. Tongon seng terpareksa hinabanggal ni pambahenan ni Jehovah, anjaha seng terbilangi halongan nadop binaheni. Ainini do bani Yesaya 55 ayat 8. Sedo pingkiraku pikiran nima, anjaha sedo dalaku dalan nima, nini Jehovah. Nasiam hasoman, saya adong do nanina terjadi anggolang dong mulani, anggo sonai, matunggung ni apakon jagiah nina dong in, ailang pita halani kuasa, apa gogoh ni naibata tumang doin. Ia do naibata si topal langit, pakon tanoh on apa haganup isini. Ipasisir Jehovah dohubata, habotohon, apa hapetaran ase gabe pasu-pasu goluta, lao maramotkon ganupan, na nitopani. Ase tongon gabe si pambobay na toru maruhur, si habiari nebata, gok ibagas biak na madear, hita itonga-tongani keluarga, gereja apa masyarakat, ulang iparseda hita, ulang ipaturut hita, ase saut tujuan ni nebata, inma ase sonang anjaha marmalas ni uhur, jolma imbagas goluh ni. Menduding hita humbani haleluya nomor 316 ayat sada pakoni ayat 3. Sai puji ma Tuhan tain, ai tubuh Yesus sai jalo maraja tain pasir sir mauhur mui mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhani. Sunang mai tahaganu ai sasabdo pasu-pasu do ganup ase maluai taru umbani hamagoan, umbai hamagoan, umbai hamagoan taru. Liturgi 2. Pardabuni jolma hubagas dosa. Doma ititah konai bata ase mangguluh julmain. Ibagas namar hasonangan
halani aido ase ipasingat nai bata jolmain laho mambalosi hata apa parentahni seng adong namin nahurang napi nasir-sir ni nai bata bani goluh ni jolma sukup do ibere haganup hape ihuhurhon jolmain do use ase marsangap ia dos songon nai bata lupa do jolmain paboa na tinopa do ia anjaha na maningon tunduk bani aturan na tino tapkon nai bata dopni manabuh ma jolmain hubagas dosa ibere nai batado jolmain ianan si jengesan pakon goluh na marhasukupan bani haganup na iperluhonni jenges do haguluhan pakon parsauran ni jolmain sadokah ra si dia mandalankon aturan ni nai bata tapi nuan on masama nanigoran hageoron sugam niuhur egois pertinggilan pamunuhon saling masalah kon hasoman sama jolma apa parporangape natangar ma age ija-ija angko diardo anjah jenges do aibani mukahni masih mabui masa si sonin nuan egoisme di tengah-tengah ni sesama jolma doma semakin tinggi permusuhan gati terjadi halani perbedaan pendapat bahkan terjadi pergolongan halani perbedaan status sosial pakon pendidikan langbe torsaha sadaun i tengah-tengah ni jolmain segala macam cara ipake jolma laho pausautkon sura-surani Tuhan, sonido gati guluh ni na masalah kon naligan anjaha pasitokon dirini. Sonon na ilahoni Adam ay na ijay. Ilo joy Adam do mangelek kumbani tanggung jawab ni. Nolobih jangin ope justru ia mempersalahkan nebata. Sanggala mardosa malas duhur ni manjalo si Hawa nagabi holi-holi ni anjaha daging ni. Tapi do mardosa atau honon ni ma naboru nabi neremuin ia do mabere buah na ilarang hubakku gabe talar do pangidahku sonin ma jolma in gati mansalah kon hasoman jangin ni in pakorhon ni dosain do ponsi narimangi haganupan in songon do gobir do diri mangidah kelangsungan di haganup pangisi dunia on jolma agi lingkungan rosi haganup isi di dunia on semakin terancam dosa mando naman rajai apar manggoki uhur ni jolmain anjaha makorjahon dosa do gabi sura-surani dihuk do age masa depan ni dunia on gabe golap anja halang manot tube lang sipar terima kasih be jolmain bani holong apa hidup ni hurni nai bata Suhardo balos sonai age horja ni jolmain do pakarusuh ni nai bata itundal hondo nai bata marhitai na tanginan bani sibolis sisuhuni do isap-isap ni daging ni surakah maruhur jahat pakon marsidalian pakorhon ni ai gabe tubuh ma ringis ni nai bata kawahkon ma harangan seng dong hayu dawak galbe dom mar ripas haganup pakorhon niin lamin roh etek ni ma bah anjaha anggor roh udan makorhon hasedaon ma mak katorhon ma tano maseda majuma apa suan-suanan anjaha sidiana iho tape mengalami banjir ma tiga halak do na marutung HP buenando jolmana manaron halaniin paruhurhon masabah ni parjuma hotop malang marhasil ai buai mahama musuh na persedahon ito panai batado namin binatang-binatang lau mengurupi persabah man ramot konome ini tapi bun hujol main dohoma ai dopni maseda mahoma juma janah manaron maparjuma ai seng bedear hasil ni pariamani seng pitah parjuma na manaron sedia naiko tapi mangarudo halani mahal do sibolion
sonai homa manuk-manuk na lang tarboge besorani, sonai ge binatang harangan doma boy sitem bagi parsenapang, pakon halani rasun ni Parjuma. I kebun binatang mando tarboge sorani onggang, bosala, hulihap, barang roba-roba. Lungun maharangan in halani ulah ni jolma, padahal marguna do ganupan in itopa naibata. Sonai homa agebah mardalan roh etek ni mando. Sonai pakon ihan na mangyankon bah seng bepiga pangisini. Bois do halani tuba racun ampa sitrum listrik. Dop ai bah mardalan pe seng tarinum be alani doma terkontaminasi. Atap pe doma lang layak minum. Ai huzindo pembangunan ni haganupan termasuk na limbah ni pabrik hinorhon ni ai manrohma naborit na bersedahon hajor giton ni akula ni jolma dosa ai makorhon sitaronon naborat tapi age pesonai holongdo ate ni naibata bani dunia on lang anjay iose naibata padani nadop luar humbani pamangan ni ai dilo-dilo do naibata dompak dunia on nini do mulak mahanima humbani dalan nima najahatin ase rahanan hanima mate Menduding hita humbani haleluya nomor 44 ayat sada dasubani ayat 3. Hamagowando rupeni jolma na ibagas dosa. Tapi lang marusuh na ibata anggomago jolmain halani dosa ai. Halani ai na ibata sandiri do roh ku tongah-tongah ni jolma marhite ibagas Yesus Kristus. Lahu paluah kon jolma kumbani hamatean inorhoni dosani. Kunjin taridah paboa marhite idop ni uhurni
ipasisir do dalan haluahon bata. Age pedoma ilanggar jolmain hata apa perintah ni marhite hajahataon ni langron sisa dokah ni ia maringis ay nini do tokin doho hasa hutadikon ho tapi marhitai holong ni uhur bagal maningon patukuon kudoho tongon lang marosu uhur ni nabata mangida hamatean ni jolma halani dosani marhitai nabi-nabi ni ibagah kon nabata dok haluahon na tetap anjahan nagok humbani haganupan jolma ibagah kon nabata do paroh ni si paluah hudunia on laho paluah kon jolma anjahalaho mambere hagoluhan nasa dokah ni ay nini hatani Tuhan tado ay sonondo holong ni uhurin na bata bani dunia on palado anak na sadain iberehon ase ulang mago ganup na persaya bani tapi ase hagoluhan nasa dokah ni bani. Ibotoh nai batado, seng boy jolmain paluah kon dirini. Hamagoan apa hamatean do rupeni sidea. Tapi bagal do holong ni nai bata, harga do ibahen hita. Lang ipat turut iparjabolon dosa hita. Halaniai ipandahon nai bata do haluahonin, hubani halak namang kapur saya isi marhite nabi-nabini. Ay ehatahon do. Tapi sonari sonon do hatani Jahoba, sitopaho ale Jakob, anjaha na manjadi honho ale Israel. Ulang ho mabiar, ay audo si paluaho, doma hudilo goranmu, audo si madaho. Ay bangsa na pansing do nasyam bani Jahoba, naibata nasyam. Doma ipili Jahoba naibata muham, humbani bangsana itanah on, bahen bangsani sendiri. Tapi anggoho ale Bethlehem Efrata, AGP etek-etek ho i tengah-tengah ni marga Juda, humbam do roh bangku nagabe panggonggomi bani Israel. Anjaha harorohani humbani nan hinan humbani arina basaya. Aipe anggo ditangihon hanima hataku anjaha dihorjahon hanima padankin gabe ahuma simada hanima humbani sagala bangsa. Aigok baku do ganup dunia on. Marmalas ni uhur ma tumang maho ale boru Sion marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Tongor ma narodo rajamin marayak ho. Parpintor anjaha si parmonang do iya. Torudo uhur ni anjaha mengajak halode. Anak ni halode boru-boru. Halani ai bereon ni Tuhan sendiri ma banima sada tanda tonggor ma buratan rumah ma sada anak buru anjaha tubuh konon ni ma sada anak anjaha bahenon ni ma gorani Immanuel pada ni nebata marhite panuratan ni nabi-nabi patakason pasal indung ni ganup haluahon inma bagah-bagah ni nebata si bagalan namambere haluahon bani jolma. Gabe daging mahatain anjaha marianan itong-atongah ni jolma. Yesus Kristus anak ni nebata doma gabe jolma ase ulang mago ganup halak na persayain tapi ase jupahan haluahon nasadokah ni. Mendoding hita humbani haleluya nomor 45 ayat sada pakoni ayat 4.
Liturgi opat. Pertubuh ni si palua. Poltik do ijolom Tuhan padan pakon bagah-bagah ni. Aha nadop ipadan kon saut doai. Sonai ma Tuhan mardingat padan ni hubani hita jolma pasal paroh ni si paluahin. Yesus rohu dunia on ibagas rupani jolma. Nalaho paluah kon dunia on. Aidoma ibagah kon na bata bani padan na basa iya ay naroh marazain humbani tutuhoni si Isay. Hasusuran ni Raja Daud, raja si panggonggomi Mesias, anak ni Naibata nadop gabe jolma. Tonggorma bani tangan ni do sagala kuasa itanohon. Holong do uhur ni Naibata hubani haganup tinopani. Holong do uhur ni Naibata hubani haganup jolma. Haganup keluarga apa haganup pribadi. Halaniai ase iberet bata anak ni nasa sadain bahen tobusan ni haganup jolma. Ipasaut Naibata do bagah-bagah ni maningon paluahon ni do jolmain humbani dosa pakon namatean. Marhite tondui na patsing boratan rumah ma si Maria tunangan ni si Joseph poparan ni Raja Daud. Tubuhan anak ma iya bahenonin ma goran ni Jesus. Mardalan nahi do si Joseph apa si Maria lau pausahaut kon sura-surani Naibata. Dauh do si dalanan ni ai anjaha loja do si dia tapi lang marungut-ungut. Sonai homama namin hajongjongan ni haganup jolmain duniaon. Bani na mendupakon situasi sulit songon pandemion. Itongah-tongah ni pargoluhan ni lau pasaut kon rencana ni Naibata. Itongah-tongah ni pargoluhan ta. Bani panggagatan do tubuh Yesus in aja sinok do ia modom lang menjua ia bani hasumbuhon apa kesederhanaan in halanyai do na ipain do ni Naibata Yesus na tubuh in ma Naibata nagabe jolma halani holong ni hubani jolma sir-sir do ia manadikon hasangapon ni halanyai patut do tongon patirirahkon hita holong ta ubani keluarga ta haganup jolma apa haganup tinopa tandani nadop ijalo hita Yesus gabe si peluah bata paroh ni Kristus lang pita gabe tanda malas ni uhur tapi dihut do gabe tanda haluahon haholongan ta hubani dosa haluahon ta hubani dosa humbani pikiran nalang madear dom-dom pakon humbani haganup persoalan. Hasangapon ni Naibata do matalar. Haganup do pamangan mangaku. Hamdo raja i atas segala raja. Tuhan i atas segala Tuhan. Seng adong nados songon ham. Terpuji ma Tuhan. Hata indo nagabe daging. Hasangapon ma bani Naibata ibabaw. Dami ma bani haganup jolma na itanoon. Marsurak ma puji ma iya halani hasangapon ni. Mendoding hita humbani haleluya nomor 30 sia ayat sada pakoni ayat 2. Borngini
Dumas 117 tahun ambilan nama diarin itongah-tongah tak. Inma hiteni Tuhan maka somani hita. Mar hitei Natal borngin on. Pataridakon hita matongon. Ganup na jenges nadop pinahin ni Tuhan in batta. Mar hitei hon ni ganup goluhta. Tarlobih hita bapa apakon ni inang. Anggo sonai ahama si bahenonta. Patut do malas uhurhu menjalo pertubuh ni Yesus. Halani ai lang be manggolu ahu marhite pikiraku atap rosu-rosuhku. Tapi marhite Yesus ma ahu manggolu. Aha pena dong baku pakeoku main bani rosuh ni Yesus. Dom matongon tubuh si paluah itongah-tongah ta. Ase tubuh matongon ia ibagas uhur ta pribadi lepas pribadi. Mambayan hita boy manadikon haganupan parlaho na suman bagi goluh taon. Halani ai paturut hita ma ia nagabe si pambubai bani pargolu hatta. Apa horjahon hita ma nama dear hubani haganup halak. Tapi buenan bani hasomata sahapor sayaon. Jadi ngotonku ma hatani nebata nahina tahon ni hubani si Joshua. Ulang ma mosor buku titaon pun apa manganmu. Saya pikir-pikiri ma in arian pakon borngin asai ramotkon. Anjaha iwarjaon ho romban bani natar surat ibagas in. Aima na tetap manggolu bani pergoluhanku. On ma na hudalankon ibagas goluku sebagai tanda na dom mahujalo Yesus. It gol on nalang ganggang kumbani persoalan naborit nalambin rojang ini peboido sogok bata lang mangida situasi pakon keadaan tapi marhite natal on tengerdo uhurku bani kehadiran pakon badan ni Tuhan pasonongan ni do nah ganup na loja anjaha na boratan. Saya dingaton kumatong homa keluargani Abraham pakon si Sarah. Tongon saya adong dosi tarono namasa itong-atongahni keluarga. Tapi tetap dosi dia marsiha holongan. Tangi bani hatani Tuhan anjahas seng sirang anggulang sinirang ni hamatean. Dop hurimang-rimangi pasal pandilo on in. Naibata bani si Maria lahu manubukon si paluah in. Porlu tumang do hape haluahon in. Halani ai sir-sir maau. Gabe saksi ni marhite na pararatkon hatani. Anjaha patogukon pangakuonku. Diate tupama husombahkon bamu Yesus si paluah. Halani hamdo naga bedalan hasitongan pakon haguluhan. Ajari hama tong-tong hanami ase selaku inang boy tongon hanami mambohali diri ibagas hajengeson pardagingon sonai tarlobih partonduyon. Tongon bani guluhon say adong dotong si pikir honon. Tapi persaya do au asal marhasaman Yesus pasti do boy hubolu sin ganupan. Anjaha dapotan hamonangan au. Halanyai nikuma. Ningon Yesus hasamanku pitah au kahodo. Rapkon Yesus boy au monang. Talu musuhkin ganup. Seng mabiar au izin. Yesus do hasamankin say irikonon ku Yesus balosan ku mandoin. Yesus do panondang ni duniaon. Marmalas niu rapa martarima kasih mahita. Domai jalo hita haluaon na humbani na ibata. Sera mahita maraksion in. Ase marhite na marnatal hita panorangon. Mamis taon pesta pardingatan partubun ni Tuhan Yesus Kristus. Lambin margogo matongon hita.
Jana lambin marbagal maho maha parsayota dopak Tuhan nai bata. Jana boy homahita ganupan gabi saksi ni Kristus. Amin. Martonggo mahita. Bapa nei surga, terima kasih sombah nami bamu, halani holong pakon idop ni hurmu do, natongtong maka somani goluh nami. Boy das subani nuan hanami seksi bapa seksi inang GKPS Klender, marsada niuhur, bani namarayahon pardingatan partubuhmu. Sonehoma Tuhan bani nuan, siol mahanami manjalo hatamu nagabe bohal hagoluhan nami parsahap kon ham mahanami Tuhan asitongtong hanami boy manggoluh ibagas rosuhmu ibagas Kristus Yesus Tuhan nami hanai martonggo marondos hubamu. Amen. Bapa inang hita haganupan hina holongan ni Tuhan ta Yesus Kristus hata ni Tuhan ta bata bani sadarion bani pesta Natal seksi Bapa seksi Inang GKPS Klender tanggal 10 siah Desember aima humbani kitab Johannes bindu tolu ayat 10 onom. Johannes bindu tolu ayat 10 onom isobut sonon. Ai sonondo holong ni uhur ni naibata bani dunia on palado anak ni na sasadain iberehon ase ulang mago ganup na porsaya bani
tapi ase hagoluhan na sadokah ni bani. Amen. Si barjai ma dasni. Horas bataganupan. Shalom. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Malas suhur tene anggo mar Natal memang meningon mar malas niuhur. Ya. Alani anggo sopat hita lang mar malas niuhur. Jadi soya doze pertubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Ya. Padahal tujuan paroh ni Tuhan Yesus hu dunia aima laho patubuhkon malas ni uhur bani haganup halak na porsaya hubani. Jadi anggolang marmalas ni uhur hita sukun-sukun porsaya teplang. Kana itu. Tapi anggo marmalas ni uhur do hita tanpa isukun hasoman doma ipataridah kon hita bahasa na porsaya do hita bahwa naibata Tuhan Yesus na turun husurun hun surga in roh dunia on na laho mambere penebusan haluahon malas nihur nagok itongah-tongah ni kehidupanta. Halane Bapak Inang hita haganupan secara khusus na siam Bapak Inang kuria ni Tuhan kuria GKPS Klender bani masa-masa Natal on terlebih Natal yang khusus masih khusus on peonggara mar Natal hita secara virtual. Irekam hanami i kuria GKPS Klender na siaman dihuti i rumah on peonggara tene langu boto tetap dong madong na ongga sonon. Sehingga ini menjadi Natal yang spesial. Masih menjadi Natal yang spesial karena kita sedang memperlihatkan sedang ipataridah kon hita hubani dunia on pasal lang HP margogo sidea. Iagan sidea, iagan hasomanai margogo hinan masidea. Lang saut halakai marnatal lang saut do hita marnatal. Iagan halakai lang saut hita marmalas nyur lang saut do hita marmalas nyur. Iagan halakai lang be beribadah hita lang saut do hita beribadah. Dengan kata lain ahana ihorzahon hita nuan on dalam malam Natal ini kita sedang mengalahkan kuasa ni dunia on pasal kuasa nalang margogo lang margogo jana ay do sa sitong ni nasihol pataridah kon hita gogohando Tuhan marimbang dunia on sengdong nalobi humbani naibata. Tidak ada kekuatan yang lain selain daripada kekuatan Tuhan yang menggiring kita, yang membawa kita, yang menuntun kita untuk terus dalam sorak-sorai kebahagiaan. Sehingga oleh karena itu Bapak Inang hita haganupan perlu sekali kita hari ini mengekspresikan sukacita kita, mengekspresikan tanda ni malas ni uhurta, mengekspresikan rasa syukur kita yang luar biasa. Masih halani sonai ma bagal ni holong ni Tuhan. Karena demikianlah besarnya kasih Tuhan terhadap dunia ini. Karena demikianlah besarnya kasih Tuhan terhadap hita haganupan natupunuan marhite virtual beribadah memuliakan nama Tuhan. Apa itu? Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Karena begitu besar kasih Tuhan kepada kita. Maka Yesus lahir ke tengah-tengah dunia ini. Angga dong istilah ihutan nami isobut sada situa sonon lang nahurang horzaan Tuhan Yesus turun ke dunia. Betul nasyam artinya bukan kurang kerjaan Tuhan Yesus lahir ke tengah dunia. Lang homa nahurang kegiatan pakon hurang ni pasu-pasu, hurang ni malas ni uhur, ni bata secara khusus Tuhan Yesus di surga. Maka ni roh Yahudunia lang. Segala sukacita, segala kesenangan, segala kemewahan, segala hal yang luar biasa na ialami Tuhan Yesus di surga ai itadikon doai haganup. Roh dunia on, hagunani. Karena ada sesuatu yang lebih penting daripada yang ada di surga. Ondo hebat nih. Ada sesuatu yang lebih penting, ada sesuatu yang lebih berharga daripada yang ada di surga itu.
Jadi anggo au sebagai halak Kristen, ya, lobi khusus sebagai pandita, ulang lobi jadi pandita, jadi halak Kristen pe au, malas tu manguhurhu. Setiap Natal saya selalu mengatakan kepada semua orang hubani haganup kuriani Tuhan, sebagai halak Kristen maningon marmalas niuhur dohita. Salinari bukan kurang kerjaan Tuhan, sehingga dia harus turun ke dunia ini, lang. Napa duahon bukan karena kurangnya berkat sukacita yang dialami oleh Tuhan di surga sehingga dia harus turun ke dunia ini, lang. Tapi sekali lagi karena ada sesuatu yang sangat penting bagi Tuhan. Ada sesuatu yang sangat berharga bagi Tuhan. Isemaai, hita, jolma, tinopani Tuhan in, berharga tumang, bani nebata. Buktinya pala doia, maningon, memberehkon anak nina sasadain laho paluahkon hita. Halane Bapak Inang hita haganupan hampir das mahita hu ujung ni tahun 2020 mardingat mulai bulan Maret anggulang salah anami minggu na patuluhon. Ya, serangan Covid mulai mengejar, serangan Covid mulai menghantui. Ya, pakon naligan. Berita tentang kematian, berita tentang sakit penyakit selalu menjadi perbincangan setiap harinya. Setiap hari ada update status, sekian orang positif, sekian orang reaktif, sekian orang meninggal dunia karena Covid. Selalu dihantui oleh ketakutan. Tapi satu hal yang luar biasa bani malam Natal on maningon iha malaskon hita, pasal marhite haganupan barita ai lang ongga age sahali pe. Ya, tidak pernah sekalipun kita mengurungkan niat kita beribadah kepada Tuhan. Ipu kahita mungkin ai marhite ibadah i rumah marhite kertas fotokopian. Ipu kahita ai mungkin marhite inang membuan doding, bapa membuan ambilan, nyombah membuan tonggo sapaat pakon naligan. Dengan kata lain ada semangat yang tidak bisa dikalahkan oleh ketakutan apapun yang diberikan oleh dunia ini untuk kita beribadah kepada Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. On maningon gabe sada malas ni uhur dobat. Na maningon ibaritahon hita holi hubani niombahta. Maningon ibaritahon hita holi hubani pahoputa. Ada suatu masa ketakutan yang hebat menghantui haganup halak, termasuk halak na porsaya. Tetapi ada sikap yang berbeda. Anggo halak nalegan mengalami ketakutan yang hebat. Tetapi kita sebagai halak na porsaya tetap do marondo subani nebata. Gabe tetap do ipadohor hita dirita. Beribadah, bersukacita, marmalas ni uhur, marhubani Tuhan nai batata. Janada subani nuan, songon subtemata, marhite partubu ni Kristus si paluah, itongah-tongah ni pandemik COVID-10 siah lambin paorothon janah patoguhkon hapor sayaon hubani Tuhan nai bata. Ya anggohan nami i rumah halani masa ma COVID pay ma dong ibadah virtual, ibadah online marhite video, marhite hortas-hortas fotokopian pehinan halani au pandita au ma membasa ambilan. Inang sibuan doding halani sopat aholi sibuan doding fals maganup kan do ganup ape dong dore pakon fai jai. Nah, niombah mamambuan tonggo sapahat. Niombah mau mamambuan galangan. Sopong i rumah ganup situ apakon samas. Halani marhorja ganup. Kan sada malas niur don. Anggulang halani kopiton kan lang dong carita pasalai. Tapi halani dong kopit dong carita pasalai. Ongga si brilian padalan galangan. Kan ondoge. Nah sampai mungkin dong cerita pasalai. Jadi ai maningon gabe sada berita malas ni uhur do ai. Jana ai do homana maningon gabe sada sukacita nai pataridah kon hita hubani haganup zolma. Lebih hunjai Bapak Inang hita haganupan isobut bani bibel ta ondo. Ase ulang mago ganup na porsaya bani tapi ase hagoluhan na sadokah ni bani. Dunia mungkin sedang merancangkan tentang kerusakan. Dunia mungkin sedang merencanakan tentang kehancuran. Dunia mungkin sedang merencanakan tentang
kehancuran, kegagalan total, kebinasaan di tengah-tengah ni kehidupan ta. Tapi sekali lagi songon hata ni Tuhan, kalaupun kita terjatuh hata ni nebata maka tahun, Tuhan tidak akan pernah membiarkan kita sampai tergeletak. Ondo luar biasa nih Tuhan. Ya. Kalau ternyata kehidupan kita Bapak Inang sampai dasubani nuan on, ya, mungkin ada yang sedang mengalami masa-masa sulit secara ekonomi karena dia di PHK. Tapi puji Tuhan na IPHK AIP punya inisiatif na baru membuka usaha kelontong kah ai, usaha nalegan PAI. Mungkin ada yang dulunya di PHK dari pabrik, di pabrik dulu dia membuka, dia sebagai pegawai untuk melas besi, maka hari ini dia membuka usaha di luar perusahaan itu, membuka usaha swasta, jasa melas besi atau membuat pagar. Dengan kata lain, ternyata Salinari, ternyata pasu-pasu ninai bata ai age ICP langdong naboi mangolati. Berkat-berkat Tuhan itu ternyata tidak ada satu pun yang bisa menghalangi anggodom memang ai pasu-pasu nasihol jalo onta age ICP. Songon ne sobut bibelta lang ipaturut ne bata mago ganup na persayain tapi ase hagaluhan na sadokah ni dokah ni bani. Tuhan tidak akan pernah membiarkan kita dan kekuatan dunia manapun tidak akan mampu membuat itu tidak menjadi bagian ibani kehidupan. Halanya ay nasyam Bapak Inang, ya. Yakin jana persaya mahita atap PAI pasal niombah lang ipaturut na ibata ay. Pasal sekolah ni sir do haganupan ay ipasu-pasu Tuhan. Ya. Pakon naligan. Pasal kehidupan suami istri pe tetap do ondos bani Tuhan. Janah ibere nebatado tong-tong. Jalan keluar laho manggoki kehidupan na harmonis i tongah-tongah ni kehidupan ta. So ngene sebut hanami no kanai parlobe. Karena Tuhan melihat kita begitu penting dan berharga. Salinari. Karena Tuhan melihat kita begitu penting dan berharga. Sehingga malam Natal ini maningon doboi i harbiskon hita i hatahon hita i bagas uhurta. Aku berharga di hadapan Tuhan. Aku penting bagi Tuhan. Sehingga saat kita merasa berharga di hadapan Tuhan, saat kita merasa penting di hadapan Tuhan, maka itu menjadi sebuah penyemangat bagi kita untuk tidak pernah merasakan takut tentang apapun jua. Nah parpudi Bapak Inang siol sebuton nami, ada sebuah ilustrasi yang disampaikan dalam media sosial seperti ini. Disebutkan demikian. Kenapa singa disebut sebagai raja hutan? Padahal bukan dia yang tercepat. Anggulang salah nami cita dotene yang paling cepat. Bukan juga dia yang paling besar. Gajah lebih besar daripada singa. Bukan juga dia yang paling pintar. Karena yang identik sebagai binatang yang pintar itu adalah kancil. Ya, dalam dongeng-dongeng anak sekolah minggu selalu ditampakkan kancil lebih pintar daripada monyet. Tidak pernah singa disebutkan. Tapi apa yang membuat singa berhasil menjadi raja hutan? Kenapa bukan gajah? Kenapa bukan cita? Dan kenapa bukan kancil? Ya, ilustrasi itu menyebutkan singa berhasil menjadi raja hutan karena mindsetnya, karena cara pandangnya. Saat singa melihat gajah, makanan harus dimakan, kan begitu. Tapi saat gajah melihat singa, lari, maka larilah gajah itu. Ya. Saat singa melihat buaya, mereka sama-sama makanan, kan begitu. Tapi berbeda. Saat buaya melihat singa sebagai makanan, dia sembunyi.
untuk melihat kapan waktunya dia menerkam singa itu. Kalau singa tidak, secara terang-terangan dia kejar itu buaya walaupun tidak di dalam komunitasnya, tidak di dalam populasinya. Singa ada di daratan, buaya ada di sungai, tapi singa itu mengejar buaya itu dan bergumul bersama dengan buaya itu walaupun di dalam air. Mindset singa melihat segala sesuatu yang ada di sekitarnya itu makanan. Sehingga waktu dia melihat gajah, oh ada gajah besar, lari. Enggak begitu. Ya. Saat singa melihat ada cheetah yang lebih kencang darinya, sembunyi. Enggak begitu. Dia selalu mindsetnya, cara pandangnya makanan, makanan, makanan. Mungkin hampir-hampir sama kayak pendeta Rolandi kan. Pagi-pagi mikirin makanan, siang mikirin makanan, jangan-jangan waktu khotbah ini pun mikirin makanan, kan begitu. Iya, tapi yakin Tuhan nami domai pasir-sir panitia anggo pasalai. Ya. Bapak inang kita haganupan, mindset kita yang harus kita perubahi. Kalau memang kita yakin kita sebagai anak Tuhan, kalau memang kita percaya kita adalah anak kekasih hati Tuhan, kalau kita juga memang yakin kalau kita adalah orang yang penting bagi Tuhan, kita adalah orang yang berharga bagi Tuhan, sehingga Tuhan senantiasa menjangkau kehidupan kita, maka dalam menghadapi segala situasi di tengah-tengah kehidupan kita ini, kita melihat ada tangan-tangan Tuhan yang senantiasa terulur bagi kita. Ada tangan-tangan Tuhan yang terus memberkati kehidupan kita. Ada kuasa Tuhan yang besar. Seperti lagu sekolah minggu ini. Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Kan hampir-hampir palsu kan? Ya. Tiada yang mustahil baginya. Maka mindset kita tentang dunia yang besar ini, tentang ketakutan yang besar ini, tentang musibah yang besar ini, tetapi dalam mindset kita, dalam pikiran kita, dalam hati kita, dalam kehidupan kita, kita punya Tuhan yang besar, maka tidak ada yang perlu kita takutkan dalam kehidupan kita. Kita senantiasa tersenyum, Bapak Inang senantiasa tersenyum, Bapak senantiasa tersenyum hubani Inang, Inang tetap sengeh-sengeh hubani Bapak, maka kehidupan na ibangun adalah kehidupan yang bahagia. Halan yang gumulak peham Bapak, sangka stres, doguran lang bitbitan ang Bapak kan lang bitbitan, doguran niya. Cemberut, mulak ke rumah, roh gawat ni. Pulang, ngapain Bapak pulang kalau cemberut? Nah, homado holi balos ni Razai dah. Baru ni Razai, jadi benahay. Tapi ang godong pe persoalan senyum-senyum hamurah rumah. Saya tamnang, kabar do masa lapet nita. Ang guay pe inang pe rumah sehat Pak. Ini. Agi pilang dong duit di dompet namin. Tapi hal ini percaya punya Tuhan yang besar, baju Natal bisa dibeli. Amin. Amin. Baju Natal ini ombah, ulang homo baju Natal tak. Songon na hebat, ong gambar baju Natal, sang anak-anak pilang ong gambar baju Natal. Kan? Itu baju terus, baju sekolah ulang-ulangi pakai sanggah Natal anggo ihuta. Kan itu. Ulang sonari sombong meningon tiap tahun merbaju Natal nini homa padahal doma mama, doma lansia, doma hampir-hampir. Hampir-hampir rompong do maksudku. Ulang terhuza-huza pikiran na siap. Kan itu. Ya. Maka dunia ini salinari, mindset kita yang harus kita rubah. Ya, seperti apa yang menjadi subtema kita hari ini. Amin. Apa yang menjadi subtema Nina Syam seksi Bapak Inang GKPS Klender tentang marhite pertubuh ni Kristus si paluah itongah-tongah ni pandemi COVID-10 siah lambin paorothon janah patoguh kon hapor sayonta hubani Tuhan nai bata. Semakinlah kita mendekatkan diri kita kepada Tuhan dan semakin kita yakin tidak ada satupun perjalanan hidup kita dalam semangat Natal hari ini, malam ini, tidak ada satupun yang tidak akan bisa kita lewati. Akhir tahun 2020 ini kita akan akhiri dengan sukacita. Memasuki tahun 2021 nantinya, Nasyam Bapak Inang GKPS Klender harus juga memasuki di dalam sukacita na marmalas ni uhur ilobe ni Tuhan. Singa berhasil menjadi raja hutan karena mindset yang dia rubah. Maka kita akan menjadi orang yang berhasil. Bukan karena mindset kita yang tidak berubah, tapi mindset kita harus berubah. Karena apa? Karena itu yang benar. Saya anak Tuhan, saya penting bagi Tuhan, saya berharga bagi Tuhan, sehingga Tuhan Yesus harus turun ke bumi. Bukan karena dia kurang kerjaan.
lang nahurang horzaan Tuhan Ibu i surga sehingga turun ia hu dunia. Tapi karena begitu pentingnya kita bagi Tuhan. Halaniai anggo dong na siyam bape nang ida na siyam lobe kanan kiri, ida na siyam lobe bapa do masenge. Anggo lape bertobat. Ida na siyam bape inang lobe. Do masenge holi sayang lipstick mo ainang senyum hamotik nini ham doge. Kana itu. Do mar lipstick atap ulang-ulang lang mar lipstick halani rumah do mar Natal. Anggo rumah mar lipstick huluar per mar lipstick ulang anggo huluar sonin majenges ni ado alis mata pe ado kuran nyai anti badai ya kan sanggul ni pe yuk das 1,5 meter tinggi ni kan itu i rumah mar daster idah gawat hita ulang anggo huluar idah bapa ni hasoman jenges i rumah pasongon parorot tong kan itu ulang sonai kita tunjukkan kapan saja di mana saja Bapa inang KPS kalender adalah Bapa inang namar malas nihur halani Tuhan melihat kita penting, kita berharga di hadapan Tuhan. Amin. Martonggo mahita. Bapa ni surga, terima kasih bani hatamu na domma ipondos hamben nami kuriamu, kuria KPS kalender secara khusus Bapa inang namar Natal di bagas Bornginon. Tuhan ondos mahubamu Bapa haganupan hanami asebani naman lopusi ari-ari ni goluh nami songon semangat Natal bahasa maningon doha nami paorot kon diri nami hubamu jana porsaya doha nami ipar gugoy ham doha nami bani naman dalani ari-ari ni goluh nami jana porsaya doha nami man lopusi tahun 2020 on dasu bani ujung ni dasu bani nama masuki tahun 2020 sada gokan malas nyur doha nami karena kami adalah anak-anak Tuhan orang-orang yang berharga yang penting ilobe-lobemu Bapa. Terima kasih Tuhan bani hatamu nai pondos ham, pasu-pasu ham in, gabe bohal ni hagoluhan nami, bani goluh nami siganup ari. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami, hanai martonggo marondos pita hubamu. Amen. Paimai patupu hita galang hata, tangar hita malobe hata ninai bata, nagabe onjolan bata laho manggalang, Aiman atap surat Bani Salmen 50 ayat 14. Galangkon ma bagal di uhur bani naibata anjaha galari ma bagah-bagahmu bani si timbulan in. Sonari patupu hita ma galangata. Menduding hita humbani haleluya nomor 310 ayat sada pakoni ayat 3. Pulau ke Banua, sai tarboge
riap mahita jongjong martonggo mahita. Hamba panami pargogon naso tarimbang, tarima kasih mai sombahkon hanami hubamu, alani domma ipasaut hamba bagahmu hutongah-tongah nami. Pargogon naso tarimbang doton ham, jana saut do ganup sura-suramu. Domma tongon idida hanami jana idai hanami malas ni uhur, napina sir-sirmu in ben nami, marhite anakmu Yesus Kristus. Tambahi hamma gogoh nami, aselam bintalar pangidah nami bani kuasamu, jana aselam bintalar homa pangarapan nami hubamu. Ham Tuhan, isura uhurmu do ase haganup dunia on mandaihon haluahon, apa hagoluhan nahun bamu, marhite partubun ni anakmu Yesus Kristus si paluahin. Bahen hamma hanami gabe saksi-saksi na bujur, laho manaksihon perdamaian di tongah-tongah nami, apa keluarga nami. Ajari hamma hanami gabe sitiruon, janah tong-tong makorjahon, horjana madear. Bere hamma ben nami uhur na makaholongi, tangan na mangidangi, janah goluh na berbakti. Ase itongah-tongah ni keluarga sonai kuria, boy iahapkon hanami dame na humbamu, boy kanup tantangan ni goluh on iarapkon hanami do pangurupionmu ben nami, holong maham Tuhan, balosi ham matonggo nami on, marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap mahita martonggo marhite tonggo nani ajarhon ni Tuhan Yesus hubata. Hamba panami na inagori atas, say nama pasing magoranmu, say roh maharajaunmu, say saut maharosunirmu inagori tongaon songon na inagori atas. Bere hamba ben nami sadiron hagoluhan hari-hari, sasap hamba dosa nami songon panasap nami, bani dosa ni hasoman namar dosa dopakan nami. Ulang hanami bobay ham huparlajoan, palwa hamba hanami humbani pangago, ay hamda si mada harajaon, pakon hagogohon, apa hasangapon sa dokani dokani. Amen. Lahom nasyam, baritahon jana saksihon nasyam maambilan na madear in, ijabe nasyam marianan. Jalon nasyam ma pasu-pasu, humbani Tuhan nai batata. Idop ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus, pakon holong niate ni na ibata bapa, apa persoran ni tondoy na pasing makka somani na siyam haganupan. Amen. Shalom, puji Tuhan kita telah mengikuti ibadah perayaan Natal kita dari seksi Bapak dan seksi Inang. Kami juga mengucapkan selamat hari Natal kepada Bapak Inang, anak-anak sekolah minggu, dan juga pemuda-pemudi. Walaupun pada saat ini kita masih merayakan Natal kita lewat via online, tapi semuanya itu tidak mengurangi rasa sukacita untuk merayakan Natal pada malam hari ini. Baiklah, kita mendengarkan kata sambutan dari pimpinan majelis kami, dan selanjutnya akan kita dengarkan persembahan pujian dari seksi Inang. Waktu dan tempat kami persilakan. Horas mabata ganupan, terpuji manai bata dom masalosei acarata Natal bersama. Seksi Bapa pakon seksi Inang bani Bornginon. Malas mau hurta sonai mana boi horjahon kita bani sondahanon. Sabar mahita mandihuti era new normal namasa bani panorangon. Haleniai hubani hita haganupan terlobina siam orang tua nami. Ase pakai mahita bani kesehatan ta andohar
podas nama saon salosi untung hatongahta janah boy hita use pajuk pabohi. Ipadas kanami ma selamat Natal ma hubatta haganupan naibatama makasomani hita. Terima kasih ma.
malas suhur hal ni doma nukan itangar kita ambilan nama dear nai pada seni panditata pandita nami ijon hanami nama wakili panitia Natal seksi bapa pakon seksi inang ikuriaon maka tahun terima kasih begal hubamu itongah-tongah kesibukan niham melayani hujai hujon tapi ibiriham opi panorang huban nami riapukon hanami merayakon Natal nadong ikuriton dong hujai terima kasih begal desa naboy ibaras nami hubamu ando karmanamin hulubian niron semakin sukses hamba di karir niham janah tong-tong sehat-sehat keramut itu hatta pandita nami ijon adok otik songon na bingkisan dasau pandita nami na songon hatta terima kasih nami kubamu na sadia pe ai malas mulut teh ai bingkisan dasau pandita nami se iber inang bidnagara nami ya pengiron nami kubamu pandita nami ase songon patambah malas nyuhurni huriatta berhamutik songon nakesan pakon pesan bani natalon ku bani huriatta berhanami panurang. Ya, jadi terima kasih bani panitia Natal seksi Bapak pakon seksi Inang kuliah di KPS Klender na memberi hanami kesempatan lau mengidangi Tuhan mahiti ambilan bani panorang on. Jadi malah suhur halani bani situasi Covid on pe boy tetap kita semangat membaen sada tanda ni malas ni hurta marhite Natal. Jadi songon disebut hanami kana bani ambilan jangan pernah surut untuk terus memuliakan nama Tuhan, tapi tetaplah kita berkobar memperlihatkan tentang kemuliaan nama Tuhan. Jadi selamat hari Natal bani seksi Bapak seksi Inang kuliah GKPS Klender. Saya Tuhan matong-tong naman ramoti hita haganupan. Horas. Salam Bapak Inang. Horas jana terima kasih kataon hanami huban siam haganupan Bapak Inang on mahanami nami wakili panitia Natal seksi Bapak pakon seksi Inang ikuriat tahun sonai huma PHMJ jong ilobi na siam maka tahun patugahkon pasahatkon selamat Natal nami hubat tahaganupan Bapak Inang sonai humana posok dakdanak sekolah minggu terlebih nasiam orang tua nami nadop lansia. Puji Tuhan Bapak Inang marhite naiberani Tuhan hubatta kesehatan ibere homa panorang na jengas hubatta boy hita pajupah marmalas niuhur bani bornginon hasipe marhitehon online virtual tapi namin langmak mangorui malas niuhurta bani naman jalo paroh ni si peluahin Bapak Inang hita haganupan nokan doma ipaihut hita liturgi na paras ni si parliturgi doding puji-pujian na idoding kon hita terlebih ambilan nama dear hatani Tuhanta nepasni si parambilan ase tongon masongon subtemat tabornginon marhitehon pertubuh ni Kristus itongah-tongah ni masa pandemi COVID-19 lambin paorotkon janah patuguhkon haprosayaunta hubani Tuhan na bata amin tene Bapak Inang haganupan hanami makatahon hubani siam selamat Natal janah porni adok nokan Bapak Inang persahap atape di waktu pada skon liturgi kurang pas persahap nami sonai homa bani naman doding kondoding puji-pujian hanami mangido maaf hubani siam gendup maai iha malas kon hita on ma hata terima kasih nami huban siam haganupan mewakili panitia sunai homa indang bapa namangidagi
Sunai homa PHMJ nami. On mahata huban nami, akhir hata hono nami ma. Selamat Natal ma. Tuhan Yesus memberkati.